Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na 2024 November shata praw 2 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Namhpak ga ginwang up hkang salang ni kaw November shata praw 1 ya shana daw, hkying 5 manit 45 PM aten daram hta, Namhpak ga ginwang, Mungmaw ginwang daw, Awng Nan Ninghtawn up hkang gaiwang kata na, Munghawm mare, Kawng Yawng mare, Zup Awng mare ni hta, hkrum zup hpawng galaw ai lam na chye lu ai. Hkrum zup hpawng hta KIO Ginjaw Komiti kanu kawa ningbaw ningla ni, du salang ni yawng a matu, mungdan magam gun ni yawng a matu, majan shang nga ai myit rum share ninghkring ni yawng a matu, hpyen yen tsin yam hkrum nga ai amyu sha mung shawa yawng a matu, akyu hpyi hpawng galaw ai re lam nga ai re. Hpawng lamang hta Namhpak ga ginwang up hkang du salang kaba Zahkung Dila hte ginwang komiti amu madu salang kaba Maraw Brang Mai kaw nna, n-gun jaw shatsam mungga shaga ai hta, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni yawng hkra mungdan shanglawt, rawt malan magam bungli hta shang lawm let, madi shadaw shakut shaja da ting nga na grai ahkyak ai lam, tinang du ai shara nga ai shara kaw, shada da kahkyin gumdin zinlum nga nna, akyu hpyi karum hkat ra ai lam, KIO gaw anhte yawng hkra myit mada ra sharawng ai, ngang kang ai mung masa pandung shadaw de du hkra woi awn nga ai re hpe, tut e kamhpa nga na lam tsun ai re. Mung shawa hkrum zup hpawng hta, mung shawa mare masha ni, kahtawng masum yawng pawng, 100 jan sa du shang lawm sai re hpe na chye lu ai. NUG masat langai majan ginra kata na PDF pawng hpawm hpyen hpung ni, November shata praw 1 ya jahpawt kaw na Indaw kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe htim gasat nga ai lam shawng lam shi sawk ni shiga jaw da kaw na chye lu ai. Majan byin nga ai Indaw muklum kata de Myen hpyen gumshem dap gaw jet fighter nbungli hte kalang Y-8 nbungli hte mung, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung shawa dum nta hten za mat ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai. Indaw muklum kata hte makau grup yin kaw gasat gala majan byin nga ai majaw, Myitkyina hte Mandalay lam hpe gan pat kau ai lam ni mung nga ai lam sagawn chye lu ai. Lam bat da ai majaw, Myitkyina Mandalay gun rai htawm mawdaw ni hte masha htawm mawdaw tsa lam naw chyat rawng nga ai lam na chye lu ai. Lai wa sai shata kaw na masat langai majan ginra kata na PDF pawng hpawm hpyen hpung ni, Pinlebu muklum hpe htim gasat zing madu la sai rai nna, ya gaw Indaw muklum hpe bai htim gasat nga ai re lam mung chye lu ai. Hpakan Seng Tawng mare kata hta shana aten pru sa hkawm ai aten hpe November shata praw 1 ya shana kawn aten masat jahkrat da ai lam, ginra up hkang salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mare kata pru hkawm sa ai lam hpe shana hkying 11 PM aten daram kaw na, jahpawt daw hkying 5 AM aten laman pru prang hkawm ai lam n galaw na matu, se ang ai ginra up hkang salang ni kawn tsun ndau da ai lam nga sai rai nna, hkyak hkyak pru hkawm sa ra ai rai yang, jau tau shiga jaw na she pru hkawm sa na matu mung tsun da ai re hpe chye lu ai. Ya aten na mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, ya na zawn, shana aten lai pru prang hkawm ai lam ni hpe aten masat kau ai lam rai nna, hkawm sa hkawm wa lam ni hta mung, sadi maja lai pru sa hkawm na matu, ginra up hkang salang ni tsun da ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Hpakan Seng Tawng ginra nga mung mare masha ni gaw, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen masa shaja hkat wa ai lai wa sai September shata kaw na, hprawng koi yen mat ai lam nga ai rai tim, ya aten mare kata mung shawa law malawng bai nhtang wa nga nga sai lam matu sagawn chye lu ai. Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.